Tere tulemast isikliku evangelismi kursuse 7. ja viimasesse sessiooni, mille teemaks on sõprusevangelism. Ja selle sessioonis me tahame aidata, et sinu sõbrad ja tuttavad ja lähedased saaksid päästetud. Nii et see tuleb põnev kursus, mul on täna Jaan siin kaasas ja minu arust õige mees, õigeks asjaks. Minu arust Jaan on just see, kes on just tema tugevus on megalt just sõpru, lähedasi, tuttavaid, trennikaaslasi ja nii edasi, neile tunnistada, olla valguseks ja neid juhatada Jeesus juurde. Nii et ma usun, et see, mida Jaan täna jagab ja näited ja asjad, saavad olema sulle julgustuseks ja just selliseks julgustuseks, et sa näeksid ka oma lähedasi sõpru tulemaks Jumalale lähemale. Nii et, aga läheme sellega minema. Esiteks sõprusest rääkides siis antiik-kreekakeelne sõna oikos. See on selline sõna, mis tähendab perekonda ja nende ühist eluaset. Oikose sõnaga võib kirjeldada ka teisi lähedasi suhteid, kus neile leidub ühiseid jooni, nagu sugulastel, sõpradel, trennikaaslastel, trepikoja naabritel ja nii edasi. Need on suhted, kus kristlastel on nii palju ühist teise inimesega, et ta nimetab seda oma inimeseks, minu inimesed või tema laiendatud perekond. Selline lähedus aga avab ka erakordse võimaluse jagada evangeeliumi tõde nende lähedastega. Win Arn oma raamatus The Master's Plan for Making Disciple on öelnud nõnda, et nagu algkoguduse ajal, nii ka tänapäeval on pere, sugulased, sõbrad, naabrid, töösuhted ja ühiste huvidega seotud suhted ikkagi veel teeks, mille kaudu enamus inimesed tulevad Kristuse juurde. Ja ma tahame, et sina saaksid neid kasutada, seda loomulikku suhteid. Ja see on Jumala poolt loodud viis. Ja ma jagaksin mõned nagu eelised, mida siis need oikos või need oma inimesed või sinu inimeste peale panustamine, mida see nagu lähenemine, kuidas see nagu on kasulik. Esiteks, oikos suhted pakuvad loomuliku keskkonna Jumala päästva armastuse sõnumi jagamiseks. See on sajandeid vana kontseptsioon, aga see jätkuvalt töötab ka selles tänapäeva maailmas, mille kaudu Jumala armastussõnum levib loomulikul teel. See on loomulik keskkond. Sul on juba suhe kuulajaga valmis, ehitatud ja usalduse kontekst on juba loodud. Üksmeel, sõprus, ühised nimetajad on juba paigas ning kuulaja tunneb ennast kuulutaja seltsis turvaliselt. Ma olin oma kolleegiga, siis töökaaslasega läksime koos lumelauda sõitma ning meil oli kahekesi ees tunniajane sõitautos. Me rääkisime nagu lumelauad tulid ikka kõigest, lumelaudamisest. Kuid siis läks jutt usu peale. Meil oli piisavalt aega, et selgitada, kuidas mina Jumala asju näen ja kuidas ma Jumala juurde tulin. Ja see oli võimas aeg. Aga see vestlus tekkis läbi selle, et ma olen olnud selle isikuga kolleeg ja ta on olnud oma inimene juba mitu aastat ning see oikos suhe tekitas loomuliku keskkonna tunnistamiseks. Ma võib-olla ütlekski, mainiks alguses kohe, et tegelikult me ju ise samamoodi nii-öelda siis selle sõna oikose sõpruse läbi või keskkonna läbi, siis tulin ise ka ju Jumala juurde, et mind siis esimesena nii-öelda juhtis kirikusse või üldse puhtusin kristlasega kokku oma töökohas on ju Austraalias, kellega ma sain headeks sõpradeks. Ma käisin, kutsusid oma koju, ma kogesin siukest ülimat lahkust, sõprust, hoolivust, siuke täitsa minu jaoks midagi, ma ei saa öelda, et võib-olla ma ikka olen varem ka kohelt seda, aga kuidagi eriliselt nemad olid. Ja siis mingi hetk sain teada, et nad on kristlased on ju, mis oli mulle vastumeelt, aga lõpuks ma läksin kogudusse, sest mul oli nende vastu mingisugune usaldus olemas. On ju. Mul oli sõprus ja ma nägin, et see, kas ma käin kirikus või ei käi, et see nagu ingliskeeles on sõna nagu determine, ma ei tea, kuidas see eesti keeles, see ei otsusta nagu, kas me oleme sõbrad või ei ole sõbrad, on ju, et tegelikult ma juba pikka aega ei teadnudki, et kas nad on kristlased või ei ole, aga kui ma nüüd mõtlen tagasi, siis mõtlen loogiliselt, et nad on kristlased, kuidas nad minuga käitusid, kuidas nad suhtlesid, sest mina jõin siis, tegin narkotsi, panin pidu, ropendasin, olin siuke nagu ma olin, aga nemad armastasid mind, see oli minu esimene nagu siuke kokkupuude. Aga kindlasti mul on neid näiteid olnud, aga võib-olla siis üks siuke hiljutisem näide näiteks oli niimoodi, et ma olin oma see ettevõte, kus ma tööl olen, ma olin seal ettevõttes tööl ja seal teatakse, et ma olen kristlane, et ma olen kõik tunnevad, mind kõik teavad, küsivad, millega ma tegelen, ma räägin, ma olen kristlane, ma olin noortepastor
ja siis ma mäletan, et ma olin üks päev kontoris ja siis minu ettevõtte tegevjuhil siis tal oli mingi suusaõnnetus või mingi asi, tal oli jalg puruks on ju ja tema ka teadis, et ma olen kristlane, meil on hästi niisugused huvitavad vestlused olnud. Ja igatahes ta oli seal oma kipsis jalaga ja mina teadsin, et ta on haige ja ma läksin sinna tema nagu kabineti juurde, rääkisin aga veits niisugust small talki ja siis küsisin, et kas ma võin su jala eest nagu palvetada. Ja ma olen täiesti kindel, et tänu sellele, et ta teadis, et mina olen kristlane, ta lubas mul enda eest palvetada, käed peale panna, õnnistada teda ja selle jala eest palvetada. Ja noh, muidugi see sama tegevjuhiga, ta näiteks mulle helistanud, küsinud mu käest küsimusi, et kus ma võiks leerikooli minna näiteks. Noh, et tema perel on luteri mingit tausta, et kus ma saan leerikooli ja minna ja niimoodi, et siuke suhe on nagu tekkinud. Ja võib-olla üks sama näide sellest tegevjuhiga on see, et näiteks kui ma olen arenguvestlusel käinud või niimoodi, et ta on mulle mingisuguseid positsioone pakkunud või midagi, siis ta on alati öelnud, et räägi mulle päriselt nagu ja räägi mulle ausalt. Ja siis ma olen alati saanud rääkida, et ma tegelikult järgin Jumala kutset ja ma tunnen, mu kutsumine on koguduses ja et see on mu töökoht, ma armastan ja austan seda, aga mu süda on nagu mujal selles mõttes on ju. Et see on võib-olla üks hiljutistest näidestest just selles niisuguses tuttavas, lähedases keskkonnas, kus ma saan nagu ma näiteks oma ettevõtte tegevjuhiga jagada. Aga ma usun, et me jõuame pärast veel mõne teise näiteni ka. Ja, et see praegune illustratsioon, et see loomulik keskkond, eks ole. See loomulik keskkond töötaks sinu jaoks, et sina tundsid, et nad olid sõbrad ja sa armastasid neid, nemad armastasid sind. Ja siis, kui sa olid juba ise kristlane, siis loomulik keskkond tekkis, et sina said tunnistada ja palvetada. Et selles mõttes see on fantastiline, et kasutada neid loomulikke keskkondi ära, mitte põletada sildu, vaid ehitada sildu. Ja loomulikud keskkonnad võiksid olla loomulikud. Ja üks teine põhimõte nende oikussuhetel on, et oikus inimesed on vastuvõtlikud. On suur erinevus, kas sa kuuled tunnistust usklikult sõbralt või kuuled religioosset esitust võõralt. Kui vestlus käib Jumala armastuse teemadel just oikusinimestega, siis kuulaja on tavaliselt avatud ja vastuvõtlik, kuna ta kuuleb kellegi elukogemust, keda ta juba usaldab. Ja ma olin oma keskkooli klassi kokkutulekul ja kooli lõpetamisest oli kuskil 15 aastat, täpselt 15 aastat. Ja palju oli muutunud, igaüks rääkis oma elust olust, palju lapsi on sündinud, mis tööd teevad, kus elavad. Ja siis mina tulin klassi, jõudsin natuke hiljem ja siis kõik ütlesid, no Ivo, et me oleme kõik oma lood rääkinud, et räägi nüüd sina, et millega sa siis tegeled? Ja see on naljakas, et see oli peaaegu sõna otseses mõttes sisseastumisest esimesed sõnad ma hakkasin tunnistama oma lugu ja milline võimalus, eks ole, ja rääkisin oma lugu, kuidas ma Jumala juurde tulin, kuidas ma nüüd pastorina töötan ja pärast oli huvitav, et pärast siis ükshaaval õpilased tulid ka veel vestlema ja ütlesid, et nii lahe see töö, mis sa teed, nii lahe, mis toimub ja nad olid vastuvõtlikud ja sest see tunnistus, mis tuli neile Jumalast, tuli tuttavalt, oma inimeselt, nagu usaldusväärselt inimeselt. Ja nad olid vastuvõtlikud selle tunnistuse suhtes ja et apostel Paulus ja Siilas vabastati inglite poolt vangist ja ma räägin ühe loo nende kohta, kuidas oli ka vastuvõtlikkus oli läbi selle, et läbi oikussuhte. Nad olid vangis, Paulus ja Siilas ja siis Paulusel oli võimalus juhtida üks vangivalvur Jumala juurde. On huvitav märkida, kuidas perepea pöördumisele järgnes kogu pere. Ja nemad ütlesid, usu issandasse Jeesusesse, siis saab päästetud sina ja su pere, omade inimeste usaldus. Peres oli nii suur, et usk võeti kõigi pereliikmete poolt kohe vastu. Ja siis kirjakoht läheb edasi ja vangivalvur võttis nad tollel öötunnil enda juurde, pesi nende haavad ning otse kohe ristiti tema ja ta omaksed ja ta viis oma kotta, kattis neile laua ja oli ülirõõmus ja kogu perega oli hakanud uskuma Jumalasse. Ülivõimas, kui perepea muutub ja selle läbi lähedased inimesed automaatselt lähevad sellega kaasa. Oikussuhe töötab nii võimsalt. Jaga üks näide sellest. Jaa, statistiliselt ka ju öeldakse, et kui tuleb isa päästele, siis on palju suurem tõenäosus, et terve pere tuleb usu juurde, kui on seda ema puhul. Siin ei ole nüüd mingit diskrimineerimist, aga nii lihtsalt on.
ja mis selle loo juures on nii põnev ja võimas, ongi see, et terve pere saab päästetud. Ma usun, iga kristlane, kes on saanud päästetud ja tema pere ei ole kristlased, on tema igatsus. Ja samamoodi minul. Ja minu siis näide oli selline selle suhtes, et kui mina sain päästetud, ma olin Austraalias, ma olin kaugel oma perest, keegi ei tea. Ja minu emal oli nagu reaalne hirm, et mis nüüd on toimunud, kus sekti Jaan on sattunud, mingi kardinaalne muutus, mis juttu ta räägib, Jumala, armastus, värgid. Kunagi pole siukest asja olnud. Ja siis, kui ema tuli mulle külla Austraaliasse 8 nädalaks, siis ta nägi nagu seda elu, mis ma elan, ta elas minuga iga päev koos, ta nägi mu palveelu, ta nägi piibli lugemist, ta nägi seda kogudust, ta koges seda kõike. Ja siis, kui see 2 nädalat sai läbi, siis mu ema nagu pisarates nuttis, ütles, et seda mul on nii hea meel. Wow. Mul on nii hea, need inimesed on päris, koguduse elu, see on päris, kuidas inimesed siiralt armastavad seda ruumi, et mu hirmud on kõik murtud, vaata, ja mu ema nagu täiega nuttis, sest ütles, et nagu suur kivi on tema südamelt langenud. Ja siis muidugi paar aastat hiljem, kui ma läksin siis Iirimaale mingiks ajaks oma emaga koos töötama, siis ema tuli koos minuga kogudusse ja paar kuud hiljem juba sai päästetud. Aga ma usun, et see võtmehetk oli seal, wow. et ta nägi ja ta reaalselt oli inimeste keskel, ta nägi minu igapäevaelu ja nägi, et ma ei ole mingisugune, et ma ei ela mingit imelikku elu, et tegelikult see on normaalne elu. Ja isegi pere, kus üks elab Iirimaal, teine elab Austraalias ja 3. Eestis, isegi see pere saab nagu päästetud, läbi selle, kui üks tuleb Jumala juurde. Oikus töötab nii võimsalt. Absoluutselt ja nüüd hiljutine tunnistus, millest sa teadlik ka, et minu kalli õe abikaasa siis sai päästetud, et kes käis meil alfa kursusel ja ma sain teda kutsuda sinna alfa kursusele ja suur tänu alfa kursuse meeskonnale ja kõigile, kes seal on, et selle eest, kes on head tööd teinud, nii et see on, ma usun, et see on ülioluline, et just pere juures ka. Oikussuhted võimaldavad kiirustamata ja loomulikku viisi jagada Jumala armastust. See tekitab sellise loomuliku keskkonna, kus need tuttavad on nagu lõdvestunud ja seal ei ole kiirustamist ja evangeeliumi edastamine ei ole pingestatud ühte väikesesse külaskäiku või presentatsiooni, et sul on aastaid aega seda Jumala armastust jagada, et selles mõttes see on kiirustamata. Nii et oikussuhete, see oli 3. eelis ja nüüd 4. eelis, oikussuhted pakuvad loomulikku toetust, kui võrgustiku liige saab kristlaseks. See on väga, väga huvitav punkt, et kui sõber või sugulane tuleb usule, on see loomulik allikas hoolitsuseks ja julgustuseks, kui isegi vähemalt üks pereliige on uuele pöördunule lähedal, on ta põnevil näha, et uut kristlast kasvamas ning teda ei jäeta üksi. Üks noor meie koguduses oli väga tuld täis kristlane ja ta kutsus oma ema kirikusse ja peale mitmeid kordi kirikus käimist sai see ema päästetud ning ta käis meil läbi alfa kursuse. Vahepeal tuli ta aga keerulised olukorrad ja rünnakud ning see tütar oli suureks toeks ja julgustuseks äsja pöördunud emale, aidates tal neid võitlused läbi võidelda. See tuli peretütrele loomulikult, et ta oma ema vaimulikku kasvu sai toetada ja võitlustes aidata. Sest see on loomulik toetus, kui see on sinu oma ema, kui see on sinu oma poeg, sinu oma abikaasa tuleb usule, siis see on nii loomulik, et ma toetan teda. Palju raskem on toetada võõrast. Et kui oikussuhetes keegi tuleb kristlaseks, siis see hiljem tugi on palju tugevam, sest see on loomulik. Absoluutselt. Absoluutselt ja ma olen täiesti nõus, kui ma mõtlen oma ema peale, et kui näiteks, et oligi, et ma olin ka ju ma olin Iirimaal ja ma olin samal ajal teenistusel, kui mu ema võttis Jeesuse vastu kui mu isikliku pääste ja kõik küsimused, mis tekkisid, ma sain ema edasi ma sain seda uute kristlaste klassi suunata, sain teda suunata seal siuksesse sarnasesse alfa kursusesse, ma sain toetada teda küsimustes kõik, mis tal piiblis tekkisid, ma sain teda suunata õigete inimeste juurde, kust saada siukest mentorlikku tuge või jüngerdajat, kes teda jüngerdaks. Et absoluutselt, et seda on palju lihtsam teha. Ja nii võimas on just meie oikus ja lähedaste suhetesse panustada, et neid Jumala juurde juhtida ja tegelikult selles järgnevas loengu osas me tahamegi rääkida praktilist 5 sammu, kuidas sa saaksid oma sõbrad ja lähedased tuttavad Jumala juurde juhtida ja selle asja nimi on sõprusevangelismi 5 sammu. Nii et on oluline alustada selle 5 sammuga just õigest kohast, esimesest sammust.
ja esimene samm nendes on tee nimekiri. Esiteks tee nimekiri tuttavatest inimestest, kes vajavad Jeesust Kristust. Sina oled iga päev nende keskel, kes on sinu missionipõld. Teie olete maasoolaga, kui sool läheb läägeks, millega saab siis teha teda soolaseks. Ei kõlba see enam millekski muuks, kui visata inimeste jalge alla. Sa pead küsima endalt, kes on need sinu sõbrad lähedased, keda sa tahad näha päästetud saamas. Sul on kindlasti neid, kes vajavad Kristust ja sa kindlasti suudad olla neile soolaks ja valguseks ka. Uuringud näitavad, et uuematel kristlastel on keskmiselt 12 uskmatut sõpra tema lähikonnas. Vanematel umbes 8. Igaüks saab sellega hakkama. Iga koguduse liige, kes suudab kirja panna uskmatu sõbra, sugulase, naabri või töökaaslase nime, saab olla jüngrite tegija. Kelle nimes peaksid sa siis kirja panema ja kuidas teha valik? Esiteks ma usun, et sa peaksid palvetama ja otsima neid, kes on sinu loomulikus mõjusfääris. Jumal teab juba, kes võiksid olla sinu nimekirjas, sest tema tunneb nende inimeste südameid paremini kui sina. Samuti aitab ta sind valiku tegemisel see, kui need inimesed on sinu loomulikus mõjusfääris, sinu oikos sfääris, sul on pidev kontakt nendega. Kas sa näed neid regulaarselt või tunned, et sul on mingil määral mõju nende üle, otsi seda tunnetust ja kelle Jumal sulle südamesse paneb. Ja samuti jälgi, millised inimesed on vastuvõtlikud. Jüngrite tegemise strateegia otsib just välja vastuvõtlikud inimesed, keda Jumal on valmistanud, keda võita Kristusele ajal, millal ta on kätte saadavad. Et Jaan, kuidas sinul on see nimekiri kujunenud, et kes on nagu sinu jaoks nagu, kuidas sa oled valinud need inimesed selles nimekirja, et need on need esmajoones, ma panustan nendesse, et nad võiksid saada päästetud? Ja ütleme, et ma ei ole väga nimekirja inimene, et ma panen kirja, aga mul loomulikult ma palvetan oma pere eest ja lähisõbrad lihtsalt, kes ongi minu need lähedased, kas siis on need 8 või 12, mis iganes see number on, et need sõbrad kindlasti, kellega ma rohkem nagu suhtlen, kellega ma tõesti koos perega saan kokku ja niimoodi, siis neid ma hoian palves ja ma hoian ka nendega kontakti nagu, et helistan ja küsin vahest, kas ma võin millegi palvetada, kuidas teil läheb ja nii edasi. Aga mul oli küll kunagi palve nimekiri ja mul oli pere ja siis mul oligi siuksed lähedasemad sõbrad olid seal kirjas. Ja siis mul oli näiteks ka nimekiri, kus olid need inimesed, keda ma siis jüngerdasin ja siis ma palvetasin ja kui ma tundsin kellegi eest eraldi nagu palvetada sealt listis, siis kui Püha Vaim andis sõna või tunnetuse helistada või midagi sellist, siis ma tegin seda ka. Aga jah. Ja, elu ja praktika ja statistika näitab, et sõbra või lähedase inimese kaudu tuleb kõige rohkem inimesi usu juurde. Californiast kunagi tehti uuring 14 000 kristlase seas, kelle käest küsiti, mille kaudu nad jõudsid usuni. Ja seal oli erinevaid asju. Erivajaduste tõttu tuli 1%, jalutas kirikusse 2-3%, pastori läbi 5%, kirikukülastus 1-2%, pühapäevakool 4-5%, evangeelse krussaad 0,5%, kirikuprogrammi läbi 2,2-3% ja sõbra ja sugulase läbi 75-90%. Wow. Kuidas ma tulin Jumala juurde? Sõbra või sugulase läbi. Et see protsent näitab, kuidas Jumal tegelikult tänapäeval töötab. Et me ei pea väga palju nagu üle mõtlema. Ja nii ongi. Kui me vaatame, kuidas on viimased 50 inimest saanud minu koguduses päästetud, siis üksikud neist on lihtsalt siia reklaami peale või krussaadil päästetud saanud või evangeelse töö läbi tänaval päästepalve palunud. Enamik neist on siiski palunud sõbraga päästepalve või sõbraga koostunud kirikusse, kus neid juhitakse päästesse. Nii et 5 aastat noortetöös olles nägin ka fenomeni, kus igal reedel tõid noored oma sõpru, koolikaaslasi kaasa, kelle hulgast paljud said päästetud. Sõber toob sõbra, pereliige toob pereliikme, majakaaslane toob majakaaslase Jumala juurde. See on issanda meetod nii algkoguduse ajal kui ka tänapäeval. Miks sa ei peaks oma sõpradesse panustama? Alusta juba täna, tee nimekiri nendest, keda sa plaanid Jeesuse juurde juhtida. Soovitav on mõelda umbes nii, et nimekiri teha 5-7 inimesest, mis jätab sulle piisavalt jõudu, et palvetada nende eest ja aega, et kokku saada, et Jumalale lähedale aidata. Kui seal on liiga palju inimesi, siis jääb palve ja kohtumiste tähelepanu liialt nõrgaks. Olen ise ära jaotunud inimesed nii, et 7 inimest on mu elu erinevatest eluvaldkondadest, endised töökooslased, hobisõbrad, kiriku kaudu tuttavad, koolikaaslased, peretuttavad, tänaval tekkinud kontaktid ja majanaabrid. Palu, et issand annaks sulle just need
erilised lähedased inimesed, kellega hakata koos edasi liikuma. Sa võid kasutada selleks sõprusevangelismi 5 sammu flaierit, kuhu need nimed kirjutada. Seda saad seda hoida piibli vahel ja me anname selle flaieri sulle kaasa selle kursuse ühe osana, kui sa oled registreerinud kursusele. Nii et see on lihtsalt üks abi, töövahend, tööriist selleks. Aga nüüd sõprusevangelismi teine samm on palveta nende eest. Sul tuleb hakata regulaarselt nendest palvetama. Jumala sõna ütleb, et paluge, teile antakse, otsige ja te leiate, koputage ja teile avatakse. Suured igatsused põhjustavad suuri palveid. Mida enam igatsed näha oma sõpru päästetud saamas, seda enam peaks see sind juhtima põlvedele nende eest palvetama. Hinge päästa ei sünni niisama ja hinge saab päästa vaid Jumal, mitte inimene ega tema oskused. Sinu palved saavad valmistama sinu sõprade südameid ette päästeks. Palve olulisust sinu laiendatud perekonna eest ei saa mitte üle tähtsustada. Mu õde tegi omale sellise nimekirja ja hakkas palvetama igal päeval ühe inimese eest. Kui nii paar aastat oli seda teinud, siis ta lõpuks esimene inimene selle seast sai päästetud. Rõõm selle päeval oli meeletu, Jumal oli vastanud ta palvetele. Jumal tahab ka sinu palvetele vastata, et su rõõm oleks täielik. Paluge, et te saate, et teie rõõm oleks täielik, ütleb evangeelium. Ja kui sina ja mina oleme igal päeval võitlemas nende hingede päästmiste eest, siis me valmistame neid elusid ette. Mõnel juhul tulevad nad kiiremini, mõnel juhul aeglasemalt. Kuid Jumal vastab absoluutselt palvetele. Minu endine korteri omanik palvetas oma trepikoja kaaslase eest ustavalt ja regulaarselt 20 aastat. Alles 20 aastat hiljem jõudis üks reaalne elanik sellest trepikojast nii kaugele, et ta andis oma elu Jumalale. Palve võitlus hingede eest paneb püha vaimu tegutsema nende inimeste eest sees ja elus. Amen. Amen. Täiesti kindel. Jah, ma võib-olla räägiks ühe näite siia või ühe loo, et täiesti võtmesõna on palvetamine loomulikult, et kui ma mõtlen näiteks, et kui ma käisin, et kui ma olen praegu abielus Keiuga, meil on teine laps kohe tulemas, me oleme tänasest päevast 4 aastat abielus olnud ja Keiu on kristlane, ta armastab Jeesust, siis ma mõtlen, kui see töökoht, kus me kunagi koos tööl käisime, kus ma veel Keiut ei teadnudki, ma palvetasin iga päev, kui ma läksin tööle, ma ütlesin, Jumal, ma tänan sind tänase tööpäeva eest, tänan, et sa oled varustanud mind selle töökoha eest ja õnnista mind, et ma võiksin olla õnnistuseks teistele. Mul oli seal oma tiim, aga ma elus ei osanud arvata, et see palve käis Keiu kohta. Et ma üks päev kohtusin Keiuga, ma sain temaga jagada oma tunnistust, sain temaga evangeeliumi jagada, mille läbi ta tuli päästele ja lõpuks saime siis aru, et Jumal on meid siis nii-öelda kokku kutsunud, selle läbi katsunud, kihlunud, abiellunud ja nii edasi, et ma usun, mitte ma usun, vaid tegelikult see fakt ongi, et palve on tohutu võim ja vägi on selle taga ja nagu sa ütlesid ka, et Jumal on ikkagi see, kes tõmbab, kes toob need õiged inimesed, kes toob selle vestluse, kes toob selle sisu, kes loob need olukorrad, et näiteks ühe kiire näite veel, et ma olin nüüd oma praeguses töökohas siuke 2, 3, võib-olla 4 kuud tagasi, ma ei mäleta, millal see oli. Ja siis meil on üks seal venelannast nagu üks riigijuht on ju. Ja siis iga hommik on ju, selle kell on mingi 8:30, et kes teeb kohvi, kes teeb teed, siuke, et köögis käib selline sagimine seal. Ja siis ma sagisin seal köögis ja tookord ma sattusin koos Svetlanaga sinna kööki ja ta lihtsalt küsib mu käest, et kuule, ma kuulsin, et sa oled nagu osalise tööaega, et sa teed midagi veel, mis sa oled või mis sa teed siis või kes sa oled. Ja siis ma sain rääkida, et ma olen noorte pastor, mis lõppes sellega, et ma sain 15-20 minutit talle rääkida, ma sain talle oma loo rääkida, ma sain talle rääkida, et Jumal armastab teda ja tunnistada talle ja ma usun, et see on palvevili. Ma nüüd täpselt ei mäleta selle hommiku oma palveid ja asja, aga ma palvetan seda iga kord, kui ma lähen tööle, et Jumal õnnista mind, et ma võiksin olla õnnistuseks. Ja ma ei tea, mida see tähendab, võib-olla see on kellegi raha anda, kellegi jala eest palvetada, kedagi toetada, julgustav sõna öelda, kellegi lõunale minna, mis iganes, aga tookord see oli, ma sain olla õnnistuseks ja tunnistada temale Jumalast ja Jumala armastusest, et meie ei tea, aga Jumal teab. Amen. Amen. Jumal teab. Võimas on palvejõud sinu oikos inimeste eest ja on ka hea asi meeles hoida seda, et kui sa palud inimeste eest, et siis sa ei palu lihtsalt, et Jumal päästa nad,
Jumala sulane Casey Hairston õpetab nõnda, et samamoodi nagu me peame tänama Jumalat konkreetsete asjade eest, peaksime ka inimeste eest paludes paluma konkreetsete nimede eest konkreetseid asju. Ja Püha Vaim sind juhatab ise selles palves, mille eest paluda, kuid ma olen kokku pannud mõned näidispalved, mis mind on aidanud, mis põhinevad Jumala sõnale, mida uskmatu inimese üle paluda. Pane lihtsalt selle inimese nimi selle palve tühja kohale ja kelle eest sa palvetad, et see on selle evangelismi flaiku tagaküljel, kus on siis näidispalved ja tõesti, see on lihtsalt tööriist ja abi, et sa teaksid, mida paluda, et su palved läheksid konkreetsemaks. Nii et see lihtsalt aitab sind. Aga nüüd kolmas sõprus evangelismi samm on arenda sõprussuhteid. See tähendab seda, et on oluline veeta aega nendega, et arendada sõprussuhteid. Ja esiteks arenduses on oluline hoolida nendest. Sinu aeg nendega väljendab sinu hoolimisest nende suhtes. Sinu hoolimine nende suhtes süvendab sinu sõprust ja üksmeelt nende laiendatud pereliikmetega. Win Arn õpetab, et mida rohkem me mõistame oma sõprade huvisid, muresid ja vajadusi, seda sügavam ja tähendusrikkam on meie suhe. Tähendusrikka suhte taga tõuseb alati usaldus ja tõsiselt võetavus, mis teeb sinu laiendatud pereliikme avatuks evangeeliumile. Mu õde rääkis oma loo sõbrannast, kes ei saanud üldse magada öösiti. Ta võttis tugevaid ärevuse vastaseid ravimeid ja antidepressante. Ta otsis nuttes mu õe ülesse, õde käis tal külas järjepidevalt. Ehitas seda sõprussuhet ja ta alati palvetas tema eest mitu aastat järjest. Nüüd on sellest 3 aastat möödas ja see sõbranna saab magada, oli ravimitest peaaegu vaba ja tunneb ennast hästi, on õnnelik, ei nuta enam. See kõik on Jumala töö. Lähedane suhe loob võimaluse sinul kui evangelistil jagada oma elu vajadusi või raskusi ka uskmatuga. Kui nemad näevad, et sina oled ehe ja aus ja avatud, siis on see päris elu suhe, mis teeb sinu võidud ja läbimurded veelgi võimsamaks nende silmis. Win Arn julgustab ka evangelisti ise rääkima oma vajadustest. Vajadused meie endi elus pakuvad loomulikku kohta kristliku usu demonstreerimiseks, suhtetudes oma kogemused nende omaga ja rääkides lahendustest, mida Kristus meile tõi. Nii et kui sinu elus on probleem, ole avatud, räägi seda oma uskmatu sõbraga. Et mul on ka olnud kunagi kiusatus, mul on ka olnud sõltuvused, mul on ka olnud probleeme suhetega, eks ole. Ja see, kui sa räägid oma probleemidest, võimaldab sul tegelikult tunnistada, kuidas sa selle probleemil lahenduse said. Ja nemad kuulevad, mul on sama probleem, ma saan ka võib-olla samamoodi lahenduse Kristuse läbi. Et selles mõttes see on väga oluline sõprussuhet alandada, arendada. Absoluutselt. Järgmine aspekt sõprussuhte arendamisel on olla kannatlik. See võib võtta mitmeid aastaid, et sellel inimesel tulla pääste juurde ja pikk periood ükskõiksust võib talle eelneda tema otsusele. Me peame neid armastama sellegi poolest, sest Püha Vaim on see, kes pöörab inimese ümber, mitte meie. Kõik, mis me silme ees näeme, see ei pruugi peegeldada tegeliku protsessi inimese südames. Inimene näeb, mis on silma ees, aga issand näeb seda, mis on südames. Minu ja sinu ülesanne on olla kannatlik ja palvetada. Ma palvetasin ühe töökaaslase eest regulaarselt ja alles aastaid hiljem, kui ma enam seal ei töötanud, otsis ta mind üles sooviga, et ma võiksin teda laulatada. Ma olin üllatunud, ma ei teadnudki, et ta on kirikuga kokku puutunud ja et ta soovis kiriklikku laulatust. Õigupoolest ma arvasin, et tema on minu kolleegidest kirikuga kõige vähem seotud. Niisiis ma võtsin pakkumise rõõmuga vastu, viies läbi nende laulatustseremoonia, kuulutades selle kaudu julgelt evangeeliumi ja tõde kõigile seal viibijatele. Milline avatud uks, milline võimalus, kuid mis avanes alles hiljem peale kannatlikku ootamist ja palvetamist. Nii et inimene näeb, mis on silmes, aga issand näeb, mis on südames. Et ole kannatlik ja sa võid näha oma oikos inimesi muutumas ka pikema aja jooksul. Kuidas sinu oikos inimesed on, kuidas sa oled näinud pika aja jooksul, et mis on sündinud ja muutunud nende inimeste eludes? Võib-olla siin tookski sihukest paar näidet, et kindlasti mul on sõpru igasuguseid, nagu ma arvan, meil kõigil on ja siis võib-olla sihuke üks näide, see oli küll sihukesel erivajaduse hetkel oli, et mu sõbrad, siis üks punt sõpru, kes võib-olla alati nalja teinud nagu minu usu üle ja et ma käin koguduses ja kõik see kirikuvärk, et see on kõik üks suur naljanumber nende jaoks ja
ja ma mäletan, et siin mingid aastad tagasi, 5 aastat tagasi ma sain ühest sõbralt kõne, on ju, kes on ka siis olnud, sealt pundist nagu ja helistas ja küsis mu käest, kuule, et kuidas teil on, et kas te palvetate ka inimeste ees, kes ei ole nagu kristlased, ei ole mitte usklikud, on ju. Siis mina ütlesin, et hakkasin muidugi naerma alguses, et kui naljakas küsimus on, et loomulikult on ju, aga tegelikult see näitabki seda, et noh, inimesed ei tea tegelikult üldse, mis toimub või mis on kristluse väärtused või mis see tõde on. Ma ütlesin, et loomulikult ja siis mu sõber rääkis, et üks minu teine väga hea sõber, keda ma tean ka juba 15 aastat, et on järsku väga raskelt haigestunud siuksesse väga-väga tõsisesse haigusesse niimoodi, et tema kehas hakkasid rakud siis surema, nagu närvirakud lihtsalt hääbuma. Ja ta niimoodi, et ta väga kalli raviga saadi siis temas see asi püsima, niimoodi, et ta jäi põhimõtteliselt rinnust alla poole täielikult halvatuks ja öeldi, et siukese 4-5 aasta jooksul võib-olla, 3-4 aasta jooksul, vabandust, saab üldse võib-olla karkudele esimest korda. Aga siis ta helistas mulle, et palvetaksime tema eest. Et järelikult minu sõber on ja kuigi ta naeris mu üle, ütles see kõik võib-olla jabur on ju, tegid mingid võib-olla halbu nalju selle üle, aga tol hetkel ta helistas mulle on ju. Ja tänu Jeesusele meie hakkasin palvetama selle sõbra eest, kogudusena hakkasime palvetama, palvegrupp, minu kodugrupp. Ja lõpuks siis ühel päeval ma läksin sinna haiglasse, et palvetada tema eest, kuigi ma ei saanud palatisse, siis tol hetkel siis toimus selle sõbra elus. Oli siuke hetk olnud, et kui mina käisin seal tol hetkel, kui ma andsin tema naisele, siis Luuka evangeeliumi ja seal mingi kristliku kirjanduse ja ütlesin, et ütle Rainile, et ma palvetan tema eest, siis tol hetkel tema oli üleval oma selles haiglavoodis olnud ja ta oli kogenud nagu siukest julgustust ja siukest energiat ja seda, et sa tuled sellest välja, sa saad terveks, see on võimalik ja 6 aja pärast oli ta jalul. Wow. Nii et see on ka nagu üks siuke näide, et inimesed, kellega sul on tegelikult nagu head ja soojad suhted ja võib-olla nad teevad nalja sinu usu üle ja selle üle, aga pane tähele, et väga paljud need sõbrad vajaduse, väga raskel hetkel oled sina just see, kelle poole nad pöörduvad. Teine asi on matused näiteks. Mu sõbrad, teised sõbrad, ma sain teha ühe matuse, kus kallite sõprade vanaema lahkus siis ja nemad, seal ei ole mitte ühtegi kristlast, aga kutsuti, et mina tuleksin, teeksin, et kogu perekond oli tahtnud, et mina teeksin matuse ja sain samamoodi evangeeliumi kuulutada, sain palvetada inimeste eest ja pärast pikalt on rääkinud, kuidas see puudutas, kuidas see jutlus puudutas neid ja mida Jumal selle läbi tegi, nii et ja neid võimalusi ma võin lugematul arvul nagu veel öelda, kus inimesed on ühendust võtnud, kus inimesed on mul, kellega on 3 aastat kokku puutunud ja saadavad, kuule, mul on vennaga siuke mure, mul on isaga siuke mure, kas saame kokku, kas saad rääkida, kas saad palvetada ja nii edasi. Võimas, eks ole, et 5 aastat hiljem, 15 aastat hiljem ja sa kunagi ei tea, mis nende südames tegelikult on. Tegelikult neile südames jääb meelde, et on olemas üks mees, kellel on lootus südames, kelle poole pöörduda, eks ole. Ja nagu mul oli, et ma palvetasin oma töökaaslasest kogu aeg ja üks hetk alles küsis, kas sa saad mulle laulatust teha, üks hetk ta küsib sulle käest, kas sa saad matuse teha, sa ei tea seda, aga nii oluline on, et me oleme kannatlikud nendega. Ma ütleks ühe asja selle Ivo, et mul lihtsalt niuke tore lugu oli selle hea sõbra eest, kes siis sai seal haiglas sai terveks, on ju sellest väga raskest haigusest, et temaga on nüüd kõik korras ja ma läksin 2 aastat tagasi, läksin auto ülevaatusele, kus tuli välja, et tema isa oli see ülevaataja ja siis, kui ma andsin oma ID-kaardi talle ja juhiload vist, siis ta küsis, et kuule, kas sina Jaan Loorents või? Et sa tead minu poega Raini, ma ütlesin jaa, sa oled see Jaan, kes mu poja terveks tegi. On ju. Siis ma ütlesin, et seda tegi Jumal, nüüd ja Jumal, aga tegelikult evangeelium juba liigub seal nende keskkonnas ja nende pereseas ja nii edasi, et loomulikult ei ole mina tervendaja, aga see tähendab seda, et see lugu laieneb, et nad teavad, et seal oli midagi üleloomulikku, seal oli midagi sellist, et ei olnud lihtsalt, et üks mees sai nii raskelt haigeks, nii raskest haigusest lihtsalt niisama terveks. Ja arstid olid seal ja teda veel vabandust sega vahele ja seal oli veel niimoodi, et arstid tulid Tartust ja tulid kohale, teda hoiti haiglas veel 2 nädalat nagu lihtsalt uurimise all, et üle Eesti tulid nagu spetsialistid kokku, et saada aru sellest fenomenist, mis temaga juhtus. Nad ütlesid, et see on täiesti ebaloogiline, ebamaine ja see on ime. Arstid ütlesid, et see on ime, mis sinuga juhtus.
Nad ei osanud seda seletada, et miks nii läks. Adekvaatne hinnaga asjale, ma ütleks. Õige. Aga kõik see sai alguse, pane tähele, kõik see sai alguse sellest, et sa sõbrustasid. Sul oli sõprussuhe nende inimestega ja arendasid seda ja üks hetkel sinu kannatlik sõprus kandis vilja ja evangeelium paljunes. Tänu Jumalale selle eest. Sina saad samamoodi teha seda, kui sa arendad oma sõprussuhteid, hoolid nendest ja oled kannatlik nendega. Jeesus nimel 5 aastat, 15 aastat, 20 aastat ja üks päev sa näed vilja. 4. samm sõprus evangelismis on too sõber kaasa. Too ta kaasa mõnele Jumala teenistusele ja teistele koguduse ettevõtmistele. Kirikusse kutsumine kaasab automaatselt selle inimese ellu ka teisi usklikke, et kogu jüngerduse protsess ei jää ainult sinu õlule. Samuti on iga uskliku evangelismi stiil erinev ja just paljude jaoks on nende tugevus just kutsuv evangelism. Kutsujal endal ei ole nii lihtne võib-olla evangeeliumi esitada ja jüngreid teha, kuid neil on väga lihtne kutsuda uskmatuid keskkonda, kus teised palju osavamalt kuulutavad ja jüngerdavad. Selleks, et teada, milline on sinu evangelismi stiil, võid sa täita ära evangelismi stiili testi, mille sa leiad ka selle kursuse vihikust. Nii et täida ära see stiil, sa tead, mis stiil sa oled sa kutsuja, tunnistaja, tõega vastandav või mingi muu. Et see aitab sul ka teada, millisele evangelismi stiilile rõhku panna. Aga nüüd, kui sa kutsud sõpra kaasa, siis on oluline kaasata teisi inimesi. Esmalt, jüngrite tegemisel on meeskonnatöö palju efektiivsem, kui uskmatul inimesel on rohkem erinevaid kontakte Kristuse ihu liikmetega, usklikega. Seda täiuslikumalt näeb see inimene Kristust. Teiste inimeste elude läbi peegeldub Kristuse olemus laiemal määral uskmatule inimesele ning tema arusaamine kuningriigist laieneb. Nii et kui sa kutsud oma sõbra kirikusse, ta näeb Jürgist, ta näeb Moonikat, ta näeb Agot, ta näeb Maid, ja tema pilt Kristusest suureneb. Ta näeb, mida Jumal on nende elus teinud ja suurema tõenäosusega ta liigub Jumalale kiiremini lähemale. Teisalt aitavad teised inimesed oma panusega, et see teekond Kristuse juurde ei tule enamasti ainult ühe inimese evangeeliumi kuulutuse läbi, vaid mitmete inimeste töö läbi, mida õpetas ka Paulus. Ta ütles nõnda, et mina istutasin Apollos kastis, Jumal lastis kasvada. Nõnda ei ole ka midagi see, kes istutab, aga see, kes kastab, vaid Jumal, kes kasvatab. Istutaja ja kasti teevad sama tööd, aga kumbki saab just oma palga, oma vaeva nägemisele, sest Jumala kaastöölised oleme meie, Jumala põllumaa, Jumala hoone olete teie. Et me oleme kaastöölised. Kui sa kutsud oma sõbra kirikusse, siis keegi teine võib teha kasta, sina külvad või tema kastab ja siis kolmas lõikab, eks ole. Ja ma olen ise just olnud tihti see teine inimene, et kes hakkab siis seda inimest jüngerdama, kes tuuakse kirikusse. Et nii oluline on kaasata teisi inimesi sinu nii-öelda oikos inimese ellu. Absoluutselt. Niisiis meie oleme Jumala kaastöölised, üks kastab, teine külvab, kolmas lõikab. Ja Jaan, kuidas sina oled näinud seda põhimõtet töötamas? Absoluutselt, minu meelest see on ülioluline, et kaasata inimene üritustele, evangeelsetele koguduse teenistustele ja kõigele, et ta näeb, et kristlik nagu kogukond on palju suurem. Ja tegelikult, et kristlased on normaalsed inimesed, sa võid sõpradeks saada, et sina ei ole see ainukene nagu kokkupuude Kristusega ja Jumalaga ja nii edasi selle inimese jaoks. On ju. Ja ma mäletan, et ma olin Iirimaal ja mul oli üks siuke lugu, et ühesõnaga ma läksin jõusaalis sauna, ma kohtasin seal saunas laval peal ühte Hiina meest, kes noormees ja hakkasin temaga juttu rääkima ja tundsin, et kutsun teda meie meeste osadusgruppi, mis meil oli seal järgmine õhtu toimumas, mida ma ise juhtisin. Ja see tüüp tuligi sinna ja üliäge oli ta, meil oli seal kuskil 25 meest oli, ta sai seal uusi sõpru, uusi kontakte juurde ja lühikest aega peale seda mina lahkusin nagu Iirimaalt. Ma olin kuskil 6 aega veel seal, siis tema ikka käis meil osadusgrupis edasi, käis söömas ja kõike me tegime nagu palju asju koos seal. Ja siis, kui ma tulin Eestisse, siis lühidalt peale seda mul saadeti pilte see, et Lii andis täna oma elu Jumalale. Nädal aega hiljem sain pildi, et ta sai vees ristitud, nädal aega hiljem sai ta pühavaimuga ristitud. On ju. Et minul oli nagu üks siuke väike osa, ma kaasasin sinna gruppi ja seal oli teisi, kes hakkasid temaga nagu palju paremini läbi saama. Aga minul oli see nii-öelda
minul oli see siis tegelikult Jumal andis selle rolli, et kutsuda kogudusse ja ta sai endale head sõbrad ja tegelikult ta pärast nagu jagas ka tunnistuse, et ta on kuskil pool aastat olnud juba Iirimaal, ja ta pole kunagi kuulnudki kristlusest midagi. Hiinast tulnud on ju, sealt, kus tema pärit on, ütles, ta tundis ennast väga-väga üksildasena. Nii et vaata, kuidas Jumal võib inimesi kokku viia ja mul on väga hea meel, et ta on siiamaani Jumala juures ja püsivalt ja nii, et see on täiega äge. Tänu Jumalale ja sa ei pea nagu tundma survet, et üksi pead sa inimesi juhtima Kristuse juurde ja siis jüngerdama ta küpseks. See ei ole tee. Jumala kogudus on selle jaoks ja statistika näitab ka, et kui inimesel on vähem kui 5 sõpra kirikust, siis ta suure tõenäosusega ei jää kirikusse ja usu juurde püsima. Et tal on vaja vähemalt 5 sõpra, mis tõttu ka koguduse kodugrupid ja väikegrupid on nii olulised, kus ongi tegelikult 5-12 inimest umbes. Ja kui inimene sellest saab käia, siis ta tekitab naturaalsel viisil sõbrad ja ta jääb püsima suure tõenäosusega. Kui inimesi on 1 või 2, siis suure tõenäosusega statistika järgi ei jää püsima inimesed kogudusse. Niisiis, kui sa kutsud kirikusse või võtad ta kaasa, siis mingil hetkel on oluline sellele uskmatule inimesele esitada vaimulik väljakutse. Sõbra kaasa kutsumise üks eesmärkidest on see, et kirikus esitatakse talle evangeeliume seejärel kutse Kristust vastu võtta. See on just hea variant neile evangelistile, kes on ise kutsujad, kuid kes jätaks usujutu teiste jaoks. Nii et kui sa ise ei oska inimest juhtida Kristuse juurde, kutsuda kirikusse, keegi teine juhib, keegi teine oskab. Ja sa võid teha, samuti võid seda ise teha. Näiteks, kui sa kutsusid sõbra kirikusse ja pärast teenistust vestelge, kuidas läks ja siis küsid, kas sa tahad ka Jeesust vastu võtta. Ja mul on seda tihti olnud, et ma olen ka, inimesed on tulnud oma sõbraga minu juurde peale kirikut teenistust ja siis tutvustan ja siis saame juhtida ta Jeesuse juurde. Et sina võid teha samamoodi, juhtida ise või lasta kellelgi teisel juhtida oma sõber või lähedane Kristuse juurde. Ja 5. sõprusevangelismi samm ja viimane on järeltöö. Toeta ja julgusta edasist vaimulikku kasvu peale nende otsuse tegemist. Kui inimene on tulnud päästele, siis on sul oluline jääda oma sõbra jaoks toeks ja julgustuseks nende edasises kasvus. Ta on vastsündinud vaimulik beebi ja vajab just alguspäevadel nendel erilist tähelepanu, sest siis on rünnakud tema vaimulike elule kõige suuremad. Samuti on noorel kristlasel ka vajadused, mille eest ta ise ei suuda vaimulikult imikuna hoolt kanda ning ta vajab hädasti lähedast tuge. Sina saad teda kaasata kursustele, kodugruppi, kogukonda, et ta oleks osa perekonnast ning vaimulikust tugirühmast. Selleks, et olla järeltöös edukas, on oluline mõista kristlase esmavajadusi. Tema esmane kõige suurem vajadus on omada iga nädalast tihedast kontakti vaimulike emaga. Nagu äsja sündinud beebi vajab ema vahetut kontakti ja lähedalolu. Nii et sina saad talle olla emaks, sina saad talle olla selleks lähedaseks kontaktiks. Aga siin on mõned punktid, mis ma tahaks jagada, mida sina saad teha, kui sinu lähedane pereliige või lähedane tuttav või sõber saab päästetud ja tuleb usu juurde ja on kristlane. 5 punkti, mida sa saaksid meeles hoida, mida sa saad kohe rakendama hakata. Esimene, hoia kontakti iga nädalal ja palveta tema eest. Beebi ei jää ellu üksi ja sina oled tema vaimulik ema ning ta vajab esimest kontakti juba 24 tunni jooksul. Palveta koos, räägi talle, mida sõna ütleb, julgusta teda palvetama, lugema sõna, tunnistama musku, vastata küsimusele sõna põhjal, kaitse teda valede eest, aksepteeri teda armastuses ja kannatlikkuses. Ma mäletan, meil on nii tihti olnud, kui noortetöös on noored päästetud saanud, siis peale seda päästet kohe talle tullakse tänavatel mingid sektid tulevad ja eksiõpetajad tulevad ja tahavad teda teistesse kohtadesse tirida ja meelitada ja igasuguseid asju juhtub. Väga tihti juhtub, et inimese ellu tulevad mingid suhted, mis lämmatavad Jeesusega suhte ära. Nii et sina saad olla sellele beebile, vaimulike beebile just toeks.
ja kaitsta teda nende rünnakute eest, mis tuleb. Teiseks, teine asi, kui keegi tuleb päästmisele, kaasa teda gruppi, nagu näiteks kodugrupp, alfa, hobisport või kogudus. Nad vajavad kogukonda ühtekuuluvustunnet. Statistika ütleb, et püsima jäävad enamasti need, kellel tekib 5 kuni enam sõpra kirikust, nagu enne juba mainitud. Kolmandaks, vii selle inimesega läbi piibliõppekursus nagu avasta või järgne. Nad vajavad õpetust ja kasvuvõimalusi ja sa võid teha üks-ühele või teha grupiga, aga tea seda, et uus kristlane peab saama kohe nina piiblisse. See aitab tal toituda sõnast, kasvada ja muutuda vaimulikult iseseisvaks. Nad peavad õppima ise toituma, sest kui nad ei õpi, siis nad jäävad sõltuma sinust, et sina neid toidaksid, sina neid räägiksid. Kui nad saavad ise nina piiblisse, siis nad saavad beebid, kes õpivad ise sööma. Ja ma võtsin ühe uue kristlasega üks-ühele aega, et viia temaga avastav piiblikursus läbi ja see oli silmi avav. Iga kord, kui ta oli piiblit lugenud ja ette valmistanud seda kursuse materjali, Jumal oli nendest kõigis kirjakohtades teda isiklikult kõnetanud ja erinevaid ilmutusi andnud, mis seletasid talle selles Jumala sõna lahti. See oli imeline, see oli vägev näha, kuidas Jumala sõna sai sellele uuele kristlasele elavaks ja kohe tegi mingi näite järgmisel samal päeval või järgmisel päeval talle praktilise elu näite tegi selle kirjakoha valgel. Ja see usklik oli nagu vaimustuses sellest, kui vägev see oli. Ja see tõesti kinnitab seda, et mida ütleb ka kirja kohta, Jumala sõna on elav ja tõhus ja vahedam kui ükski kaheterane mõõk ning tungib läbi, kuni ta eraldab hinge ja vaimu, liigesed ja üdi ning on südame, meelsuste ja kaalutluste hindaja, ütleb Heebrea kiri 4.12. Nii et Jumala sõna, mega oluline uuele kristlasele panna kohe südamesse. Ja neljandaks, aita tal leida vaimuanded, julgusta teda, soodustada neid kasutama. Modelleeri eeskujuna vaimuanded, õpeta keeltes rääkimise kohta, praktiseerige seda, tervendage koos haigeid, profeteeri talle, pane tema profeteerima, paluda sind vaimulikus töös abistada või teenida kaasa kirikus mõnes valdkonnas. Et see on nii oluline, et ta saab hakata rakendama oma vaimuandeid, sest ta on usklik ja tal on andeid ja tal on roll Kristus Jeesus, kohe on tal roll. Ja kui sa ei kaasa teda, jällegi teda kaob eemale. Ma olen nii palju näinud noorte ühes, kui me kaasame noore uskliku, ta jääb püsima, kui ei kaasa, ta läheb otsib midagi muud. Ja viiendaks, õpeta sellele noorele usklikule, kuidas tunnistada usust. Kuulutada evangeeliumi, juhtida kedagi Jeesuse juurde ja kuidas ta ise võiks hoolitseda uue kristlase eest. Ma võtsin ühe uue kristlase kord tänavatele kaasa ja me tunnistasime seal ühele kodutule. Ja aasta hiljem kuulsin sellelt uuelt kristlaselt, et ta oli iseseisvalt kunagi sama asja pärast seda teinud, kuna ta oli saanud eeskuju, et nii on normaalne käia. Sina saad uuele kristlasele näidata eeskuju, kuidas tunnistada ja niimoodi. Ja tema jaoks on see nii on normaalne ja ta tegi seda järgi. See oli ülikiht. Ja sedasi paljuneb evangeeliumi kuulutamise kultuur jõudsalt edasi, kui sa teed seda oma sõbraga, kes on just saanud päästetud. Amen. Amen. Kuidas, Jaan, sinul on, tahad sa mõned sõna öelda järeltöö kohta, kui keegi on saanud päästetud, mis on sinu kogemused nendega tegutsemisel? Jaa, muidugi, see on kõige olulisem, mis kõige olulisem, et väga oluline osa on järeltöö, et vahest võib olla isegi see, et keegi tuleb usule, et see on palju lihtsam osa kui see, et teha järeltöö, et see järjepidevus, mis peale seda algab, täpselt nagu sa mainisid, et ta on nagu beebi, et eksiõpetused, kõik need asjad on nii kiiresti tulema. Et ma näiteks tooks oma sõbra, kes on võib-olla igas mõttes tänases selles loengus väga hea näide, üks mu parimaid sõpri ja mu pikaajaline sõber ja mul oli temaga niimoodi, et kunagi mul pühavaim pani südamele, et ma peaks ühele sõbrale, ühele sünnipäeval, ühel peol tunnistama ja palvetama tema eest. Sest tal oli väga raske olukord, aga ma ei julgenud seda teha. Igal juhul see jäi mind väga kripeldama, aga õnneks ma jään nagu väga kauaks ennast haletsema, vaid ma hakkasin selle sõbraga nagu veel rohkem, kui ma varasem suhtlesin, hakkasin temaga veel rohkem suhtlema ja ma hakkasin temale veel rohkem Jumalast rääkima ja tunnistama talle, kinkisin talle üheks sünnipäevaks piibli, siis kinkisin talle ühe kristliku raamatu talle sünnipäevaks. Küsisin, kas on palvesoov ja kuidas läheb ja nii edasi. Hästi pikalt nagu kestis see, kuni ma lõpuks siis tulin Eestisse ja kui ma tulin Eestisse tagasi ja me kohtusime, siis samamoodi ma suhtlesin temaga, ma rääkisin temaga, ma jagasin temale ja kutsusin ta alfa kursusele, siis ta käis alfa kursuse läbi ja siis lõpuks ta üks õhtu tuli siia niimoodi, et tal oli väga raske aeg oli tal, ta tuli kõndis siin
siin vanalinnas, siinsamal lähedal Toompea koguduse Toompeal kõndis ja järsku Jumal ütles talle, et sa ei saa ise hakkama, sul on mind vaja. Wow. Ja ta tuli läbi selle kogudusse, ta tuli päästele, ta jäi kogudusse, ta on siiamaani Jumala juures ja ta palvatab, ta käib usus. Aga mina temaga suhtlesin iganädalaselt, küsin, kuidas läheb, me saime kokku, me rääkisime asjadest, me rääkisime küsimustest, mis temal olid, mõtetest, mis temal olid ja nii edasi, nii et ülioluline on käia kõrval. Näiteks ma samamoodi rääkisin oma emast, on ju, mingil määral ma olen oma abigaasat jüngerdanud ja kui ma mõtlen nagu koguduse töös, siis kindlasti on neid inimesi, ma julgen öelda, et nagu lugematu arv, keda ma olen jüngerdanud, kes on tulnud päästele ja see on ülioluline osa, et see inimene jääb püsima Jumala juurde. Just. Kogu järeltöö uute kristlastega võib esmapilgul tunduda palju ja mahukas, kuid see ongi tegelik jüngrite tegemise kutsumine iga kristlase jaoks. Win Arn õpetab, et evangelism peaks olema fokusseeritud jüngrite tegemisele, mitte otsuse tegemisele. Kuskil pühakirjas me ei näe otsuse tegemise kontseptsiooni. Peamine jüngri tunnus oli muudetud elu ja aktiivne kristlane. Evangelismile peab kindlasti järgnema jüngrite tegemine, muidu jätame Kristuse missioni käsu poolikuks. Amen. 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 Ja see ongi nüüd selle sõprusevangelismi loengu sessiooni punkt ja tahaksin julgustada, nagu ikka iga kursuse loengu lõpus, reflekteerima oma elust või sellest loengust asju kirjutama välja, siis deklareerima deklaratsioone, mis me on siia pannud, need on kui palved, mis aitavad sul seda sõprusevangelismi elustiili sisse rakendada ja kindlasti julgustada sind, täida ära need praktilised sammud. Võta need 5-7 nime, pane need siia kirja ja hakka neid näidispalveid kasutama, et sa võiksid näha oma lähedasi, sõpru, tuttavaid, töökaaslasi, majakaaslasi ja teisi tuttavaid näha Kristuse juurde tulemas. Amen. Jeesuse Kristuse nimel. Head evangeliseerimist ja head jüngrite tegemist. Ja, aitäh ka minu poolt ja minu meelest võiks öelda, et see sõpruse evangelism on see on normaalne elu. See on tavaline elu. See on tavaline kristlase elu, et sa armastad inimesi, kes sinu ümber on. Nii et mina ütleks teile, et õnnistatud inimeste armastamist. Inimeste armastamiseni.